Бала саҡта нимә әйләйһең инде. Беҙ күргәнде Хоҙай бүтәннәргә күрһәтмәһен инде шул. Ас, яланғас, ашарға юҡ, кейергә юҡ, яғырға утын да юҡ. Лесниклар бирмәй утынды. Колхозын үҫтергән ашлығын весь хөкүмәт алып торҙо, бер нимә лә ҡалдырмай. Халыҡҡа мосайы ғына ҡалды шул. Шулай итеп, эт күрмәгәнде күреп йәшәнек инде. Беренсе класҡа 3 йыл барҙым. Ҡыш булды инде, декабрь айы етә башлаһа, уже аяҡҡа кейергә юҡ, ялан аяҡ күпме йөрөйһөң. Шулай, кейергә кейем юҡ, быйма юҡ. Комбайнер булып, 50 нисә, 56-нсы йыл эшләй башланым. Уҡымайынса 2 йыл эшләнем. Прицепной комбайны, Коммунар, Сталин 6 комбайнында. Шунан 58-нсе йылда Мараҡҡа барып училищела шунда механик, водитель образование алдыҡ инде. Механик, комбайнер. Ғүмеремдә 4 самоходный комбайнда эшләнем. Коммунар комбайнында 2 йыл, 2 комбайнда 2 комбайн туҙҙырҙым. Прицепной комбайн. Алдан трактор һирәй, күп трактористлар белән эшләргә тура килде. Әүхәзи Аҡдәүләттән, Назаров Хакил иң беренсе эшләгән, һирәткән тракторист шул Назаров Хакил булды. Элмәленән трактористлар күп кешеләр белән эшләргә тура килде. Ҡалманы инде, бөтәһе лә Ашҡаяһын да күрҙек. Ат белән беренә һөйрәтеп Мырҙағәле бахыр, мин, Дәүләтша, Элмәленән Шаһи, шулар дүртәүләп ҡайын бүрәнәләрҙе һөйрәттек. Тереләү итеп бер ергә штабылға йөҙөк. Барын да күрергә тура килде. Тракторҙа эшләнем, Алтайҙа ла, Дытылда ла. Ҡышҡыһын тракторҙа, йәйгеһен комбайнда эшләнем. Шулай итеп үтте ғүмер. 41 йыл ярым комбайнда ғына эшләнем, стажым. 41 ярым. Күп, күп ҙур стаж. Эйе, хөкүмәт наградалары бар. Һәр ваҡыт алдынғыларҙан булдым. Эйе, йыл һайын Октябрь байрамында награда биреп торҙолар, премия. Шулай итеп тырышып эшләнәк инде. Кешенең хөрмәтен күрһәттеләр, булды. Нейҙә курортта булдым. Хөкүмәт һәр ваҡыт путевкалар биреп торҙо. Эшләгән кешене совет власы күрә белде. Аллаһы Тәғәләнең барлығына ышанам. Сөнки халыҡҡа йылы ҡояш нуры биреп тора, һыуын бирә, яғыулығын бирә, урманын бирә, барын да бирә. Аллаға шөкөр, шуға ышанам.